warte hier, bis ich die Wachen erledigt habe. Danach zieh los und such uns ein kleines Flugzeug. Was ist mit den Flakgeschützen? Stehen auf meiner Liste. Ohrenvergleich. Lass mir ein paar Minuten Zeit für die Wachen und halt dich dann bereit, herauszurollen. Du musst rennen wie der Teufel, wenn ich anfange zu rollen. Falls ich es nicht bis zu dir schaffe, fliegst du ohne mich. Hör mal, mach der kani Sorgen. Wenn e Bayer heim möcht, dann findt er schon heim. So, wir beseitigen jetzt ein paar Wachen. Und zwar alle. Und wir sollten den Kontrollturm nicht alarmieren. Trifft sich gut. Genau meine Spezialität. Wetterkontrollturm? Der da drüben, oder was? Treibstofflager da hinten. Ja gut, sehn ma schon. Wenn ich dran denk. Da bin ich in der Werkstatt. Was tu ich da? Durchmarschieren. Oha, wart einmal. Der stand hier falsch, der gute Mo. Halt, wie schaut denn aus? Hab noch en Vorarbeiter. Feuerlöschstand. Also Pilot, der hat die freie Wahl. Das is immer die Pfeife da hinten. Der bereitet mir Kopfschmerzen. Auf die Dauer. Ja, pass auf, der da hinten tanzt. Eher nicht. Und Rauchen verboten, selbstverständlich. Aber Ballern ist erlaubt. Der fix, der Flügel doch. Sorry, Mann. Aus Versehen losgegangen. Und der fliegt auf die Schnauze. Ganz zufällig. Sehen die die Toten? Eher nicht, oder? Die sehen dann irgendwie mich, wenn ich vor der Nase steh. Pass auf, der is auch fort. Nimm den Kontrollturm ein. Und bring ihn in deine Gewalt. In meine rohe Gewalt. Hey, Bübchen. Der sieht mir nicht. Pass auf, die Luft is rein, gell? Beim Wäldchen. Ah, wer, der Tiger, der da rumtigert. Прочесать территорию. Блин, сволочь! Oh, Scheiße. Bin ich gescheitert? Alle rum. Und Alarm? Schon wieder vorbei, oder was? War grad der Probealarm. Врёшь, не уйдёшь. Wer kommt nicht davon? Wer führt sie auf? Врёшь, не уйдёшь. Und? Wer beklagt sich noch? Ein Monat reicht's. Der drei mehr, du. Врёшь, не уйдёшь. Oh, Scheiße. Hol die Breitseiten. Ja, Mann, die war am Ende. Weiter, die Burschen kommen von oben. Aber wir haben doch ein Bömbchen bei Bedarf. Trotnik, bin ich da. Oha. Ja, Mann, ich wollt eigentlich eh nicht machen. Hat mir grad nicht gefallen. Pass auf, was haben die da gespielt? Haben sie ein bisschen Dame gespielt, die Buben? Okay, Mann, wieder einsatzbereit. Ja, mit seinem blöden Probealarm. Врёшь, не уйдёшь. Herr Doktor Iwan, ich hab eine Frage. Брось дорогу! Alter Depp. Alter, da ist keiner. Ja gut, das ist noch niemand. Im Oberstübchen. Врёшь, не уйдёшь. Also, da, lauter Tieren. Die Flakgeschütze. Befinden sie? Da drüben irgendwo. Mensch, du so. Der ist fix. Freundchen, los damit. Nee, du hast. Unten bleiben. Убери, сволочь! Ey, fix, ich tu mal in Ruhe, oder was? Брось! Ja, mit dieser Kundschaft. Das will ich nicht. Der türmt 1000 Leichen. Nee. Moment, ich frag mal. Wer mit da was? Was war bitte der Pizzadienst? Nee, gut, ja. Keine Pizza dabei. Ja gut, da, Lieferdienst. Er liefert die Deppen frei Haus. Komm, mir remmen drauf da. Mir wurscht. Ja, mit dem dicken Ballermann, war der Schredder. Wieder mal. Und Mann, Schicht im Schacht. Vom Turm aus. Warum muss das sein? Ich stell mich lieber persönlich vor. Kein Wieso. Wer stört da? Gibt einen Grund zum Stören? War noch ein bisschen beschäftigt mit dem Sniper. Ihr möcht wissen, gell? Der Trottel des Tages. Und du Dorfdepp. Jetzt ist er hier. Leihmutter, Ruh is. Flaksteuerung. Jetzt hat er's. Hilf, Verstärkung. Hilf, Verstärkung. Oh, Scheiße, Propeller. Hat er das gesehen? Die haben mich ermordet, die Säcke. Hat doch keiner gesagt, gell? Und? Steig an Bord. Wie komm ich an Bord? Wenn die davonfliegen? Der fix schön, schöne Freund. Komm schon raus. Wir checken aus. Wir weiter mit der Ballerei. With Berlin's fall and Hitler's suicide, World War II was over, and the nightmare of a 1,000-year Reich was gone. My work for the OSS had prevented the Soviets gaining the atom bomb, for now at least. They would remain friendly to the Allied powers. So effectively, the Cold War was over. But somehow I knew that this was not the end.